Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan membuat bolu marmer sederhana. Bahan-bahannya 1/4 kilogram tepung terigu, 1 sendok makan SP atau ovalet, 1 bungkus vanili, 1/4 mentega yang sudah dicairkan terlebih dahulu, 1/4 kilogram gula pasir, dan 8 butir telur. Langkah pertama, masukkan gula pasir, SP, sama vanili. Kemudian kita kocok dengan kecepatan tinggi kurang lebih 10 menit sampai kental putih berjejak. Sampai kental putih berjejak ya teman-teman. Nah, kira-kira seperti ini. Setelah itu masukkan tepung terigu sedikit demi sedikit sambil kita kocok dengan kecepatan rendah dengan speed nomor 2. Setelah itu masukkan mentega yang sudah dicairkan tadi. Ya sudah dingin ya teman-teman. Terus dibolak-balik pakai spatula sampai tercampur rata.
Setelah itu kita masukkan ke dalam loyang yang sudah diolesi mentega dan tepung terigu dengan ukuran loyang 24 kali 24. Kita hentakkan 1 kali biar nggak ada yang berongga. Setelah itu kita masukkan ke dalam oven yang sudah dipanaskan terlebih dahulu ya teman-teman, kurang lebihnya 30 menit sampai matang. Ini hasilnya teman-teman, cantik kan? Selamat mencoba. Lebih besar, saya nengok.